Aha magunana sodot kita markurbanon. Somela sifat kikitingon dirimu. Saulang geti simpan ko saja hartoy. Somela sifat kikiti. Kikiton mapaling payah penyakit ubatan. Wa ayudain adawa minal bukhli. Inda dong penyakit na lebih parah ubatan di ginjang ni kikit. Harana alak na kikit inda merasa marapanyakit. Maso na payahan ubatan. Kikit mana paling payah ubatan. Harana alak na kikit di dunian penatarsiksa di iben Tuhan. May daho, ulang doro alak tiop buku nasonon. Assalamualaikum tiop karotas nagit patahon kono rajo. Allah nang konjolo niya. Yang bangnya nagit mangido sumbangan tu masoji. Ndadot do piami tarimo kasih maning ya. Mau do kon jamu unjung carito nai. Tahun 90-an, ge romar bagi itik. Tope marsuru talak nakikit. Nakikit talak lain, nakikit adabur. Manong modawon soni desi padamu Tuhan. Rap kikit. Roma alak mendatang on aparat desa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gedot daudai namarkur, gedot daudai, ngapin ni dokon, assalamualaikum, waalaikumsalam. Natiop do pe buku ni na aparat desa ibo. Aha maning adaburunai. Nga na iso nudamu nang konjolo lainari domei indadot kami jolo ningia yambangia rupa naget mangido sumbangan tu masojid bo ro pentongan na dua alakon bo parat desa jadi indadot jolo nang udah songoni inda lainari lain kalima oh jadi manang udah ke mami torang hari bonggal mesia namar bagi itik kalak awas so ada potan ribu tia seribu nak kayak tu kepala desaan aso ada potan au katua. Aha, itiki. Te naroda le mandatan inda get dot koni mu inda dong kalero. Yalap sianu, dot sianu. Tie, memang inda roa mula tu bakasnian. Ro, lain kali maningen inda get dotian ya. Uam bakantong na magit mangido sumbangan tu masojid ning ya. Bena get marbagi itik do. Harana i dunian petar siksa delak nakikiti. Tarsiksa deh. Masuget painte Honda na pere saja mulak pengon poken. Adong do relak kamian. Inda saja may jambatanon ma. Isa dun mahoy lambung jakal danon anu ako jambatanan ni mga. Agit mangido mga mapaintente alak kay Mariano na markareta. Parartu. Tako nga dong ison na suni. Ulang alus si be marmara non. Kemudian ahado pegunani na markurbanon untuk memiliki dia tetenta so menjadi alak na peduli ita di lingkungan ta. Peduli. Adong kepedulian ta na manguluan. Peduli dari lingkungan ta. Ahaning Rasulullah. Khairun nas ampa'u linnas. Sadeges-deges ni manusia. Manusia na marmanfaat tualak na lain. Ahamaning Rasulullah bosena berikutna. Inna ahabbal a'mali ilallahi ta'ala. Ba'dal faroidi. Idi khondus sururi alal muslimi. Ruahut Tabarani. Bahasona na paling icintai Allah Ta'ala. Amal ibadat na paling icintai Allah. Amal na paling icintai Allah setelah mangkarejoon kewajiban sumbayang, puaso, marsokat setelah mangkarejoon kewajiban na paling icintai Allah Ta'ala amal ibadat manuram mambain sonang nirwani alak usapa yang mujolo sonang derwani alak na duti homar kurban job derwani alak job derwani jirenmi job derwani masyarakaton nadot komar kurbani job. Maka apabila iben ko sonang nirwani alak, ubaca di hadisna, ketika iben sonang nirwani alak, iben ko sonang niate-ate ni jirenmi, len ko pangano ni siya, ibagi ho pangano ni siya, ketika iben ko sonang nirwani alak, maka ciptaon Allah mamalekat na mandampingi ho. I duniaon, manjago ho, saulang ona bahaya ho, saulang ona masalah ko. Tapi untuk di akhirat niya, rosajo memalekati mandampingi ho, sehingga mula mabiar peho di hari kiamat tenang ko ning malekati sajo isedoho langa ning alakima adop malekaton au mada amal ibadahmi namamben gembirai ho najolo waktu di dunia au may ciptaun Tuhan manjago ho sampai tu hari kiamaton muloy ngon dunia upaliaro ho sampai tu hari kiamaton udongani ho ning amal ibadati apabila isbiaso ita mambain job nirwanyalak na manguluan. Job denong ramurwani jirenmi nga dong songonon bo sulit ni ekonomi nga dong epeng ni anak ni arisina yang tangis-tangis bo tahu-tahu roho na amang. Piga alak kalaya di 5 niya tentong 12 sudah anak niya yung pamana. Jadi
5 na ISD-an ben na baru tamat tadi sada bonga pe menyambung kan. P12 sada kelas sada SD nadong me sampai kelas sonom, kemudian kelas sada SMP sampai kelas tolu adong me, kelas sada SMA sampai kelas tolu adong me. Anggodong na sumarangkat mar dabel-dabel daga naki ilokali. Nah, jadi pigana ya leson 5. Ho na ding lehen Tuhan dojo rasoki. Na amang 5.000 beso adong jajanmu. Bain gembira hati-hati ni jirenmi. So yutus Allah malaikat nama maliaroho mulai ngon dunia sampai tu akhirat musaulakon. On penang sadia gembira ruan yalak nuramu. Mula mana busi daging kita. Janji nilai saja do na inda tole ginjang 80 harga ni daging. Tena sunjung do peta mana busi itu runi saras 50 petile. Saras 70, saras 60, saras 70 songoni ma. Tepadi arma songoni alai me nagit mar janji-janji saja. Karena ketika idokon non nasongoniani Allah ben nasodong da ke jabatan misi mocom menon idokon kalak ima alai do me nagit mar gabus-gabus kale songonin to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azimu dohayakum fa innaha ala sirati matayakum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Kaum ibu sasudena, alhamdulillah marno dinoli ita memanjatkan puji syukur tu hadirat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Madung mangalehen dihita kesehatan, kesempatan buat hadir on matu majelis ilmu nadong di kampung taun. Harana sensindokoni majelis ilmuan menghadiri majelis ilmu masa-masa ita boto saswedot na idokon ni Rasulullah lebih baik daripada solat sunat 1000 rakaat, lebih baik daripada mengaligi alak namarun 1000 alak, lebih baik daripada menghantar jenazah 1000 jenazah tu para kuburan. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan madohot kita di bagian naian. Salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lebih-lebih on hari Jumat, maka kita pabahat membaca solawat tu Rasulullah. Sekali saja ningai baca solawat tu Rasulullah di hari Jumat, yampuni Allah dosa ni basa tahun. Mula 40 kali 40 tahun, mula 80 kali 80 tahun, mula 100 kali ibaca solawat itu Rasulullah tiap hari Jumat. Ilehen madiba cahayo, sehingga tongkin nai cahayo panorangi seandai nai bagi petu seluruh makhluk di akhirat cukup saulakon cahayo nai bentorangna. Harani imada sobahat kita membaca solawat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakali nai Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Markabutulan sadarion madung tanggal 4 Zulhijjah 1444 Hijriah. Berarti tinggal ono matau pitu harina ita akan memasuki ima tanggal ima kabutulan muda 10 yurau, berarti ono marina itile ono marina masuk maita tu 10 Zulhijjah atau hari raya Idul Adha. Jadi les totop dope kajinta di dalam masalah na berkaitan dohot masalah hari raya songoni jua dohot masalah kurban. Harana dungari raya ozion bensalah atau Idul Adha salo sepoken naro hari Jumat naro inda benai bentong kajinta betile. Jadi on meta palalu majolo bose. Bahasona apabila tongkinai masuk tanggal 8 Zulhijjah imanai dokon dohot hari tarwiyah, maka di hari tarwiyahi sunat kita puaso. Kemudian di tanggal 9 Zulhijjah imanai dokon dohot hari Arafah, maka ipe sunat kita puaso. Sesuai dohot madung kita kajit poken na lewat mengampunkan dosa setahun na lewat ning Rasulullah
dohot setahun nang kanaro alias mengampunkan dosa 2 tahun. Jadi apabila tanggal 9 Sulhijjahon on madi hari Rabuan insyaallah taala. Bahasona di hari Rabuan menyogot dung salose solat subuh. Mulai ngon tanggal 9 Sulhijjah sampai tanggal 13 Sulhijjah kotu asar. Subuh tanggal 9, subuh tanggal 9 Sulhijjah sampai asar tanggal 13 Sulhijjah. Isuru maita takbir apabila salose sumbayang. Imana idokon dohot takbir mukoyat. Naikait kontu sumbayang. Ba ia sumbayang nai sumbayang pardu. Ba ia sumbayang nai sumbayang sunat. Ba ia sumbayang nai sumbayang tunai. Ba ia sumbayang nai sumbayang kodoan. Ba ia sumbayang maid. Apabila terjadi ngon tanggal 9 Sulhijjah subuh sampai tanggal 13 kotu asar. Isuru maita takbir. Imana dung biasu ita bege bergema takbir nai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamda. Sampai seterusnya. Jadi apabila isa tiap salose sumbayang, salose solat idokon gorarna nang kinin takbir mukoyat. Arti ni mukoyati nai kaitkon, nai sangkutkon tu sumbayang ima baia sumbayang fardu nangkin, baia sumbayang sunat, baia nangkin tunai, baia kodoan, baia menyolatkan maid. Isuru masalose sumbayang mulai ngon tanggal 3 nangkinin tanggal 9 Sulhijjah waktu subuh sampai tanggal 13 waktu asar. Tapi ba ang walakna haji nga sunat do pediala tanggal 9 ni bagi alakna haji isunat kon dialai takbiri mulai yang digande mulai ngon waktu suhur tanggal 10 hari raya jolo tanggal 10 hari raya jolo dung kotu bose do pedung suhur sampai tanggal 13 di waktu subuh imeni sunat kon dialai. Jadi lolot do itana takbiri dibandingkan alakna haji isadun. Ang walakna haji isadun ngon tanggal 10 masuhur sampai subuh tanggal 13. Sementara itaison mulai ngon subuh tanggal 9 Sulhijjah sampai tanggal 13 kotu asar. Ulang haharwa musulaharwa umpamana tenang kunjat gogo banang kon marmik palagi na yamu doho sumbayang sada-sada honang kon bain sebagai jabat sepeker bagai musik boki bagai jabat te sada-sada hodon tong Allahu Akbar marpalan-palan soni ngada po tau guru ima soda po tiba carana iligin buku nai dituntunan solat bagai penadong dontong so muli-muli dapo tiba ma. Kemudian na selanjutnya malum hari rayo nai ima di malum kamison. Apabila masuk mataniari atau bonom mataniari makrib ma isuru bose meta takbir sampai sumbayang. Mulai ngon bonom mataniari sampai laksanaun sumbayangi isuru meta takbir. Baik lau-lau, baik marlagut-lagut, baik markenderaan, laupat nang kinin markenderaan, laupat songon ijo marlagut-lagut di masjid jadi, idia jadi marlagut-lagut kita isuru meta takbir. Mulai ngon bonom mataniari imalom hari rayo sampai ilaksanaun sumbayangi igorarni takbir mursal magorarni gorarna takbir mursal dua artina mursalon alamat atau alamat bisa juo nian alamat bisa juo bola sidokon penerima dengan arti kata soidokon alamat suatu tando na ari rayo najolo alak takbir deh marbeca-beca mar motor, marruan dengan penyambunganan pemalintas binegen na jolo tile. Sanari ngadong be. Di HP do mantong sude, mandok na meninggal pe HP do ma. Pasudahan nantong kepe tong mga ke na mga ligi na meninggal ibe. Ngon HP jo do ma sabar ya, dinasa jo do mangoni bosepe. Rope na mandok na ngon HP, maka ucapan na bosepe tong sabar ya, ni bose ngon HP. Biar kutong kinay ngapi gabi alak ke mga ligi na meninggal ngon HP sajo do ma. Ngana karu deitai. Jadi melalui HP on pesan kutu ita sasude na uma mana tahu orang na meninggal keluarga niba ulangi gambar mayat nai tie na buka maksud na mangidomohop ulangi gambar mayat nai langsung
apalagi harani ben nadongi suruhanna sunat manutupi mayaton. On manomboy idoy gambar ko, inda gambar ni dompak mangulu madabo songoni dokon. Matelah berpulang ke rahmatullah, nang udan ya laksiahai, udan ya laksiahai, gambar ni dompak sehat mabain, ulang gambar ni namatei. Ulang dia gambar ni namatei. On nangangang bagi do pe manombo baba nai manai nai gambari, mambain aib dabo kadang-kadang. Dung ni mula sangat songon dia mukonia sangat songon dia keadaan ni isi kan mambain kahinuan kadang. Jadi maso naita ingot kamu do mungkin kazina songonon mula alak na baik ningia na meninggali, alak na baik na meninggali, maka apabila terjadi tu alak na baikon bona meninggalo nia terjadi kelebihan, contohna muap uskus, cerah mukonai, sunat me idokon-dokon. Tapi apabila terjadi keanehan tu siang abinoto, apabila meninggal alak na baik sapang binoto anta, sapang ida anta alak na baik doya, tahu-tahu na meninggali ia, ana hebat, marubah mukonai bage, lain rupona, bau bage, maka inda tola idokon-dokon. Isembunyian do, harana mambain aib tu sia. Dohot manguraya alak kadang-kadang jadi na maramal ibadat. Tapi mula alak na jahat ningia na matei, par mabuk do, par ganja, par judi do, mate ya, ternyata terjadi usia umpamana lalain di mukonia, atau umpamana bau hebat, maka tolai dokon-dokon. So menjadi iktibar ningia di alak na bahatan. Tapi apabila sebalik na bose, apabila alak na jahat do, na par mabuk do, par minum do, bo tahu-tahu, adong terjadi umpamana isia nida kelebihan, cerah do mamukonai, mungkin taubat bagai yang tong laus matenia, maka isipkon masongoni, harana solang menjadi bose dia alak, ngaida amu dodogil pena napatendo, ningi kalak bose lalu. Jadi marap adong rima swadong ilmu na ulang syarat na pardokonan songoni. Jadi taringot tunan ng kinian, mula malo marirayo sampai laksanaon sumbayang arirayo gorarna takbiraha, takbir mursal. Auda harapan kuda, palagi hanay rekam niya nakidoon bo si pausan. Bahaso na sugari na di kampung-kampung pesongoni ma, mula takbir gari, so lebih semara, so lebih job ruan niya laki, na umdenggan-denggan nay madabogari takbir na namarmikitile. On manombo bayan na ibo, do marua mama nyarat-nyarat, inda dabo na menjadi terharu iba betul na takbir ya laki menjadi mekeleke liba songoni gidik ruani ba aso nabarani mentong baya-bayo na modal sinaraan mayangan naraning roa olo kasihan do may ba manombo mekeleke liba jadi ro manombo bahan ocehan lalu ro manombo bahan-bahan cacian lalu takbir mentong bayoy naribur do nangkon do paumanuman ibe anggon mangumanuman no namaluan dawin salahi Tianggo untuk tak tampil tu sinda bisa aso usadari sorang kuinda deges. On manom bones ngai boto ya da munajat sorania. Ibajak kunya sajo. Jadi na deges-deges nai mentonggari sorana. Naum lumayan-lumayan nai ma mula pandok ni uma ia mianda seboto amu ahaningnya. Mula tarahim da wole atau bahang ayah siaha manyogot. Geco pad do me baya ulala nangoti bentagi na ulala. Taringo tau di kematianku, taringo tau di hari kiamat. Tapi yang gusiahan bahang atau mangaji, malosok kau na jongjong ini. Malosok kau na kesumbayang subuh niya. Karena dong do ipe. Jadi bo pentong itado konon benda orang kuat do peka imanan niya. Adong da boison nilai untuk menggairahkan kalak di dalam maramal ibadat. O pe bainang soni de mula marwirid mamu umpamana uma-uma. Yak marianon ariah marwirid uma-uma. Yasin bage. Ariah? Hari Kamis. Cubok majolo na ribu-riburi sorana marmekelan do bayaturan nai. Ia mamangoban konna. Mekel de tianggo cubok na terdenggani maradusip na tagi mentong bayasorani. Jadi andikan do pentong songoni tampil guru na ribu-riburi sorana ninna umpamana. Ketika ngadong kalentong cadangan ban serap jolo. Au sendiri sakali do peobahang masojid seboto muda. Ipe benda mate do lampu sobarani au. Mate lampu barani ipe na wompoti narong sajo may bawasan ni rangku ulang gari bayanay jolo lampuon ng rangku mabiaraw ibegi alak harania ha inda mangisin ko nulala soray jadi ang kunne sadaran din to jadi nang kinin taringot tu takbir na nang kinian adong gorar na takbir mukoyat adong gorar na takbir mursal kemudian di malam ari rayonay
Di malam hari raya nai sunat may tagari beribadah semalaman penuh. Harana bennadungi di hadis disuruh ita menghidupkan malam 2 hari raya. Bahasona nai maksud menghidupkan ni anggotahan antong ulang si modom. Ngatahan lolotan ngot pada modom harani namar amal ibadat isi. Anggo bisa ju antong inda bisa do pesongo ni pinomat mabedaon malum hari raya dot malum-malum na lain na. Temay tado ko na dinalewat menurut riwayat ni Bazzar 5 borngin dalam setahun sugarina ita usaon maramal ibadat di 5 borngin dalam setahun ni may takaji menalewati. Kemudian na selanjutnya dung lewat matonga borngin isunat kon may tamaridi mandi sunat hari raya. Mulaon mandi sunat hari raya Idul Adha. Apabila lewat tonga borngin, jam sada pe bisa mele guru mandi sunat hari raya, bisa. Jam 2, jam 3, jam 4, bisa. Taina abdolna, isi ibaget ke marangkat, isi magariso maridi iba. Aso, so segar badan niba. Jadi taringot di mandi sunat hari rayaon, ulah kamu silop. Mandi sunat hari rayaon, sangat songon dia mandi wajib songoni dei. Berarti mangalitak konobuk, litak sudah badan niba. Jadi so dapet sunat na itu. Mandi sunat hari raya. Yu tahu saon mandi sunat hari raya untuk kinai. Jadi pamana laus ketu subuh pe ndak masalah. Pokoknya asal lewat tonga borngin. Berbeda dodohot mandi sunat hari Jumat. Anggo mandi sunat hari Jumat, angkon nadung terbit do pajar adong subuh sobaru isunat kon maridinai. Tayang go oninda asal lewat tonga borngin. Kemudian naget sumbayang hari rayoon isunat kon maita anso naket keon sumbayang hari rayo imaningia memakai pakaian na putih. Bain mantong talukung na bontari mapake. Mulagit ke sumbayang hari rayo. Unsan nari talukung ana model-model na pink, na oren, jambu air, bungo torung, ana bahat model-model na sanari. Jadi nian sah do da banggo sah nai sah. Cuman na sadeges-deges ni pakaian na bontar. Kemudian keme basumbayang hari rayoon dohot mamake wangi-wangian. Ulang bau-bauan dipake teh. Wangi-wangian doi pake mulagit ke basumbayang hari rayo. Cuma mula almu ada boru ulang antong na multup ulang na semerbak bawangian nai. Na asok besoni na kira-kira angkon donok. Ngwalak lain tong ngamo ngajolum pamana ibain sampai 2 belok sampai marbelok-belok. Ndak masalah. Kemudian terus masumbayang hari rayo maita mangulaki kajinta na lewat sotik. Ternyata sumbayang hari rayo maita mengenai sumbayang hari rayo on ita ulaki jolo sotik kajina sunat ningia. Kemudian nakion sumbayang hari rayo asing dalan kehe asing dalan mulak. Kemudian indah tola memake perhiasan. Jadi sunat hukumna ulangi pakai perhiasan. Kemudian sunat hukumna ulang markenderaan. Memakai perhiasan maksudnya inang sundia mentong babiara guru nga aman. Onjab konjolo nga aman oban songoni baini uncangi. Uncang dokorar nanti. Kemudian na selanjutnya bahason na nakyo ni basumbayang hari rayo apabila getimuluan masumbayang hari rayo. Pertama, Roma umpamana aba-abana. As-solata jami'ah atau as-solatu jami'ah. Tapi as-solata jami'ah mula pandokon ni guru-guru entah ahli nahu lebih abdol niya daripada as-solatu jami'ah. Jadi mula nagiti tambayalay pe ujung nga masalah. As-solatu jami'ah, as-solatu li'idil adha rahimakumullah niya. Paingoti alakon antong. Nagit sumbayang hari rayo idul adha maka ita ucapkan usolli sunnata idil adha rok'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Sengaja aku sholat sunat idul adha atau hari raya kurban 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Pokok namar niat maiba niat sumbayang hari raya idul adha. Harana pada dasarnya niat dia deh. Dia yang guna nangkini nantong lapas na dia itu lapas deh. Jadi niati dia do. Jadi mama nombo nasosa paham dot kita masalah pikihon. Ndak perlu pakai usolli ningkalai taro. Na penting adong niat dia na sumbayang itu. Anggoi tantong lesi suru ucap kon na iyan untuk mangkuat kon na irwaniba. Jadi salo sema takbiratul ihram Allahu akbar takbiratul ihram ma. Jadi na takbiratul ihramon ison mana bahatan wida salam manombo ita. Menurut nawege dah.
Menurut naubege lambungku manombo ayahaya. Takbiratul ihram. Allahu akbar ning imami takbiratul ihram dope. Mai pasangnya langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Indah pe. Di antara takbir nabi itu ide i takbiratul ihram dope. Mengerti do ita? Takbiratul ihram Allahu akbar. Indah pe banai baru dung ni Allahu akbar. Dung ni dope so baru subhanallah walhamdulillahi. Jadi 8 takbir nai sude. Takbiratul ihram pitu umbar beda pinullah suruku. Jadi takbir na pitui lain takbiratul ihram deh. Ya dong. Mula sumbayang marjamaah peita ison mana bahati ita salah. Mula sumbayang marjamaah contoh nada. Kan mula roita tu masjid atau roita tu sada tempat. Tu masjid majolita bain na paling momo. Roita tu sada masjid. Tahu-tahu na dompak sumbayang makrib kalaki umpamana. Sumbayang makrib kalaki di atia sujud. Sujud pertama. Atau sujud terakhir. Atau di waktu marat tahiyatul. Tahiyat akhir. Di waktu tahiyat akhir. Tahu-tahu roho. Atia sujud kalakon. Rokaat pertama umpamana jolita bain. Roho. Atia sujud kalaki di rokaat pertama. Atia sujud kalai. Upainte masongoni. Roalai. Indah tola ipainte. Jadi sondi ada songoni. Do tiba na sumbayangi. Harana indah binoto sangat sujud na dia do na martarimo di sisi ni Allah Ta'ala. Ruku na dia do na martarimo di sisi ni Allah Ta'ala. Doa na dia do na martarimo di sisi ni Allah Ta'ala. Maka na dohot doiba na sujuti. Cuman permasalahan na ondo nang kinin. Umpamana atia sujud kalaki. Roita. Allah takbiratul ihram. Allahu akbar ning kita. Kan langsung medot kita. Kan langsung medot. Imana salai mulai inda ucapkan ko takbir sakali na. Takbiratul ihram do pentong. Allahu akbar. Kanima. Jadi lo semang nopot kon kalai sangana atia mo nga alai. Allahu akbar. Takbir do pebay. Ison mamanombo nakal kalirwani. Isambung kalai ni da takbiratul ihram. Allahu akbar. Dungin nalos juguk maya langsung. Dohot maya. Mengerti dokan kaum ibu songonon. Anggona sodapot kita do anggona sodapot kita do ruku umpamana imomi nda dapot kita di rukui ngana yetong kita rokaat na iyan kan? Mengerti me? Mengerti kan? Anggona sodapot kita sakali na jolo. Arana yamian pera warung mau mauma mangadu jauh. Ima so pikirkon kamu ulang jolo modom da. Ulang jolo modom. Pikirkon jolo round jolo on. Mulang ngapas nun sapai. Round jolo. Bahasona nabahatan ninna itaan pe adong-adong ninna di itaan unjung kejadian. Madung ngana dapotia beruku ibe roya madung seolah-olah iko jaria. Madung iko jaria. Inda nado tiba di rokaat na yan inda tole kojar-kojari. Dengan arti kata bangkit kalengon ruku. Kona takbiratul ihram depe Allahu akbar. Kemudian ruku ko sami Allahu liman ikojar ko. Ngato lai. Dohot ngana bilangan ko di rokaati. Jadi songon dia do songoni. Anggona sodapot ko be ruku nai be. Kan? Anggona sodapot ko ruku nai. Maka topot kon maalai songoni sangana dompak mo nga alay tay nangkin takbiratul ihram jolo kemudian baru takbir manopot kon kalai namar jamahi sangana dompak mo nga baik ia natia sujud baik ia na duduk di antara dua sujud baik ia na atia tahayat dohot maho tengaye tongko barokaat na iyan tai pahalo ni sumbayangi totop dapot ko sekalipun na atia marat tahayat akhir kalaki na roiho. Ando na atia martahayat akhir doma ma martahayatul mapiget pil alamina doma Allahu akbar takbiratul ihram ko baru Allahu akbar langsung mahoju martahayatul tapi ba ngana dot ko rokaat na iyan mula rokaat na terahiri na mangulaki mahoy mulak istilah na les opat rokaat de karezoon konon. Aduh. Imas wadong istilah na songonon di dalam sumbayang. Adong istilah na di dalam sumbayang teka-tekina. Lain na niat kon, lain na karejoon. Sumbayang ahame, sumbayang Jumat. Robayoy tarlambatia, atia Jumat kalak. Robayoy, umpamana aw majolo.
tarlambat tahu rongon mardalanan bo tahu-tahu na atia sumbayang Jumat maalak ngana dapat tahu khutbah na bage tahu-tahu roaw sampai tu masjid madung bangkit maalak tingon ruku rokaat paduana au tetap marniat sengaja aku sholat Jumat usolli pardol Jumati rokaat ini tetap usollina niatna sholat Jumat begitu niatku sholat Jumat tahu-tahu memberi solom imomi madong mebilangan au di rokaat aso harana madung bangkit ngon ruku manangkin di rokaat paduana naroyau berarti ngadong iye to ngau di rokaat paduana jangan ka rokaat pertama ngada po tau nangkin rokaat paduana pengana dapo tau be harana malewat malai ruku maka begitu memberi solom imomi jong mau untuk sumbayang suhur 4 rokaat. Harana ngada po tantong 2 rokaat de Jumat. Ta inda bayulakan niat be. Ima sonong nang kininahana di pangkal, lain na yuca, lain na niat kon, lain na karejoon. Mengerti me kan? Jadi harani ima na selanjutnya. Ulang bantu pertanyaannya lak ba mangidomo menyimpang jelongon kajinan ngabin lagi rempot. Adong mau umak marsapa jauh taringot lain na karejoon lain niat. Marsapa ya. Sondia mah Pak Ustad ninge ahade. Awan aro orang ku pede da suamingku ben nay paksa ni orang tuangku do na jolo tusi. Ngana dong orang ku sotik pesia. Jadi ketika pada donok piami ngana unjungi orang ku na iya bayo na lain de irang ku niya. Lain karejo lain mardosa honi. Aso songon iben ko mardosa. Tayang ko nang kinin inda pas mengene Jumat dentong te. Ang intong na kinin lain de pertanyaan na lain yang koy. Nda tole ben ban soni mardosa de bay marniat-niat na lain. Kemudian taringot tunan ang kiniani bose salose masumbayang maka dung salose sumbayang mangidomohop mundur tu pudi sotik. Rokaat pertama 7 kali takbir. Rokaat paduana 5 kali takbir. Aduh. Rokaat pertama 3 kali takbir, 7. Rokaat paduana 5 kali takbir. Ahama bacaan diantara ni takbiri. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Anggo memungkinkan ipa lalu sampai wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Anggo inda memungkinkan olat ni ipe bisa me. Sedangkan solat tasbih olat ni ipe amalkon bisa ma. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tayang gorsadeges na ipa sampai wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apalagi solat sunat tasbih bagi. Kemudian jadi naonan iman idokon bakiatus solihaton bahasona nabahatan kelebihanna gonti ni tahiyatul masjid pe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masuki batu masjid nga mungkin betahiyatul masjid tiba ime ibaca te 4 kali. Ketika ikarejoon kalak kebaikan nga mampu mamang karejoon na imay baca termasuk ni dahwalak marsadoka nga mampu ho marsadoka baca mai soles dapot ko pahalo na songon na marsadoka te inda ba na mangajari o nasopadeon tualak-alak na marepeng tong kinay mo tahu-tahu dahwalak marsadoka na marepeng doho apandok ni guru subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula lene pengmi baru baca bose ido dari guys. Inay malosok ko lalu marsadokah gara-gara ni. Kemudian bahasona dung salose sumbayang on matong kinay marhutbah ma on mada kaum ibu sasudena tangion te. Ketika mabinege ningia suara ni takbiri di hari rayo. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Alak pesuri Allahu akbar maka bayangkon maningnya nangkan terjadi saulakon huru-hara di hari kiamat sudah alak gaur sudah alak ribut ondo na perlu tangis kononta apakah selamat kita saulakon di akhirat apakah indah on kadang-kadang ari rayo martangisan uma-uma
tainay tangis kon niya taringo ti atu anak niya boru niya na iranto. Taringo ti alak lay niya dadung parjolo, hodo dabo pikir kon. Mula terjadi masaula kon hari kiamati, kira-kira salamat doho sangainda, salamat doita sangainda, ondo ningia na ibayangkon. Ketika kau dengarkan takbir di hari raya, coba bayangkon ningia di pikiranmu di roamu, songon dia maauruai saulakon di hari kiamat, salamat doa uruai sangainda, songon dia mauruai saulakon isadun, bahagia do uruai sanga sengsara, ondo pikir kononta. Kemudian ningia ketika masumbayang, ketika sumbayang as-salata jami'ah, marbaris masude menghadap kiblat, sada pengadong na adop bolakang adop jolo masude, saulakon pe di hari kiamat inang. Adop ginjang don sude manusiaon, sada pengadong na adop toru. Adop ginjang don sude ben biar na menghadapi Allah Ta'ala. Sahinggo inang, inda dong ning nabi na marpakaian, inda dong ning nabi na marsolop, marsapa istri ni Nabi Aisyah. Ya Rasulullah, naila do day saulakon, inda marpakaian, inda marsolop. Ning nabinta, sada pe saulakon, ngadong kalaki na manalion tu toru, ngadong na manalion tu samping, sude manalion tu jol tu ginjang. Oh Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku sude, ngadong na mangaron kalak ni samping niya, kiri kanan niya. Ngai botohoy umakmu penay sampingmu, ngai botohoy ayahmu penay sampingmu, suamimu. Sude manghadap tu jolo, harani ibayangkon mada saulakon. Ketika dipanggil kita di hari kiamat menghadap Tuhan, nang kanaya dili masude naon, salamatkah ita atau indah, ondo na perlu bayang konon, ondo na perlu pikir konon, bukan memikirkan anak, memikirkan boru, memikirkan harto, na dia na mocom, tapi ondo pikirkan salamatkah ita atau indah. Mulai begeho maningia hutbahi, maka bayangkon ma di roamu, bahasona saulakon di hari kiamat, angkan panggil meta sada-sada, ibacaun suratan amalta, sianu anak ni sianu songonon, isi saulakon adong mana celaka, adong mana sengsara, adong na bahagia, maka on madah doah ni batu Tuhan, semoga mudah-mudahan isalamat kon Tuhan niba, ondo na perlu tangis konon, ondo na perlu marsak konon, terhadap hari akhirat niba, bukan mengenai anak, bukan mengenai boru na ranto ni alakan, on na pikir kononmu, nga mulak baya si ucok, nga mulak baya si taing, nga mulak baya silian menek silian godang sude pikir konon mu mengintesi nang kon pemulak kala inang mungkin nasonangan da diliranto ni alakan naman tata dalay hodo natangis pikir kon akhiratmu ondo nita pikir kon apabila terjadi ima solat hari raya takbir nai sumbayang nai hutbah nai pikir kon makana hutbah nai pentong bahasona mengenai hutbah nai termasuk mengenai hutbah ni Idul Adha ibahasia mengenai masalah kurban. Sadia bahat diantara itana mampu markurban, ta inda dot markurban, ta manabusi kendaraan mampu, mangutang kendaraan mampu, mangkirit kendaraan mampu, mar mocom-mocom mar mewah-mewah kendaraan na di dunia, tapi untuk ibadah kurban malosok. Untuk masalah ibadah kurban, nabahatan alasanna, napasikola dagana, na perluan, tapi coba anggo untuk kendaraan di dunia, marsi lumba alaki, adong namura lumbai, adong namura sonon-sonon, jaume, tapi ternyata untuk akhirat nangai pikir konia. Jadi harani ima, padahal sama-sama itaboto kaum ibu sasudena. Mengenai masalah ibadah kurbanon, sangat bahat kelebihan-kelebihan na terdapat di dalam ibadah kurbanon. Termasuk ahamai di dalam ibadah kurbanon, bahasona betul-betul untuk menguji keimananta. Nabi Ibrahim, silahkan baca di dalam surah As-Saffat ayat 102. Ada dengan Allah Ta'ala di dalam surah As-Saffat ayat 102. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balago ma'ahus sa'ya, qala, ya bunayya, inni aropil manami, anni asbahuka pansur ma sataro. Qala, mangkuling manabi Ismail, ya abatif almatu maru, satajiduni insyaallahu minas sobirin. Ketika madung sampai godang Nabi Ismail, kemudian mangkuling Nabi Ibrahim tu anak niya, harana adi maunjungan tongan marnasar sompat Nabi Ibrahim asaladong anak niya. Ase andai na pisuru Tuhan ikorban kon na korban kon niya, ternyata magodang madana kondung adong isuru Tuhan anso ikoyokia Nabi Ismail. Isapai ia mada anak niya onda, sondia do pandapot muamang, isuru Allah Ta'ala untuk mangkoyokko. Jawaban ni Nabi Ismail, ya abati, oh ayahku, karejoon ahanay surunya Allah Ta'ala itu ho. Mudah-mudahan menjadi lakna sobarau da buaya, ning anak niya ima Nabi Ismail. Ang wanak sanari magari mangidomohop,
Roma songoni gari uamang isuru Allah Ta'ala awboto so koyok ko ningayah nai magari ado panak nai son dia do pandapot muamang ningayah nai magari sarosan nari beribu-ribu nadaga nakon mening romu yuning dokon anak nai ayah donong rangku da bugari na pade koyokon harana nom towang nontong ayah ningi yakin awang ko anak sanari ribur-ribur na ben goso-goso nadaga nakini dari ribur-ribur na sanari nung ramun tong lo tile lo nabalik de ininya ayah de gari na pade na tobang madabu ayah nga na pade me nonok ma ayah mangolu ang wantong na baru dope ningi ya biar niba jadi on ma ngajabat na isuru Allah Ta'ala itabuto kaum ibu mangkoyok anak ta na isuru mangkoyok kurban do mangkoyok kambing do mangkoyok lombu do ita na isuru inda jabat mangorban kon anak ta ujian na sangat hebat tu Nabi Ibrahim coba bayangkan marun saja anak ni pada kaum ibu sampat torbit di ruang ni ba ausoni do ruang ku bay genanan do pe Tuhan ku marun padu anak kon ulang sangamong ada Tuhan ku anak kon ning ro de bengolong naruh tu anak ni bay ternyata Nabi Ibrahim isuru yang mangkoyok anaknya coba bayangkan sangat sendia ita lombu do ambeng do markisar 2,5 juta sampai 3 juta ondo na isuru ikoyok ipe bahat na sora kampung ni alakan do dang gue sonda ba mudah-mudahan hebat amin ya rabbal alamin mapi guys cari tona 5 mulai di itan alhamdulillah 15 ndak mau ngai tahun naro pot mungkin dilengkap kamu mami insyaallah taala amin. Kemudian na selanjutnya ahama so isuru itamar kurbanon bahasona sanga betul-betul do ikhlas kita menyorahkan hidup ta harton ta Allah Ta'ala apakah betul-betul kita ikhlas sorahkon dirimu, sorahkon hartomu tu Allah Ta'ala. Maka dalam hal naonan. Bahasona Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wahai Fatimah, ning Rasulullah tu borunia Fatimah, karejoon ma, keme namar kurbani sarodi ita, pergilah ya mar kurbanon, keme namar kurbani, inang sarodi ita, maka saksion ma kurban mi, harana, iampuni Allah Ta'ala mahoinang, mulai tetesan darah na pertamai, sampai na terakhiri, maka menjadi pengampunan songon dia keluar nido daroi songon ni maka keluar nido satingon badan ta masing-masing. Marsa pejabat sahabat, ya Rasulullah, apakah hanya berlaku untuk ahli bait, untuk keluargamu saja ya Rasulullah? Indah, na songonian berlaku untuk seluruh kaum muslimin. Bahasonai koyok binatang kurbani, mengalir darah nai, keluar dosa-dosa tingon badanta sanga songon dia dosurna keluar na daroi ngon binatang kurban neta koyok ya wada ngarong dosamu jadi dohot maita on arong dope waktuna 5 hari nai bisa dope kemudian na selanjutnya aha magunana sodot kita mar kurbanon somela sifat kikitingon dirimu saulang geti simpan ko saja hartoy. Somela sifat kikiti. Kikiton ma paling payah penyakit ubatan. Wa ayudain adawa minal bukhli. Inda dong penyakit na lebih parah ubatan di ginjang ni kikit. Harana alak na kikit inda merasa mar penyakit. Maso na payahan ubatan. Kikit mana paling payah ubatan. Harana alak na kikit di dunian penatar siksa di event Tuhan. May daho, ulang doro alak tiop buku nasonon. Assalamualaikum tiop karotas nagit patahun kono rajo. Allah nang konjolo ni yang bangnya nagit mangido sumbangan tu masoji. Ndadot do piami tarimo kasih maning ya. Mau do konjamu unjung carito nai. Tahun 90-an ge romar bagi itik. Tope marsuru talak nakikit. Nakikit talak lain nakikit adabur. Manong modawa soni desi pada mutuhan. Rap kikit. Roma alak mendatang on aparat desa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gedot daudai namar kur gedot daudai ngapin ni dokon assalamualaikum, waalaikumsalam. Natiop do pe buku ni na aparat desa ibo. Aha maning ada burunai. Ngana iso nudamu nang konjolo lainari do mei indadot kami jolo ning ya. Yambang ya rupa naget mangido sumbangan tu masojid. Bo
Ro pentongan na dua alakon bawa parat desan jadi indah do jolo nang udah songoni. Indah lain hari lain kali mah. Oh jadi manang udah ke mami. Orang hari bonggal mesia namar bagi itik kalak. Awas nggak dapetan. Ribut ya seribu-ribu nak kayak tu kepala desaan. Aso nggak dapetan au katua. Aha itiki. Te naro dalam mandatan indah get dot koni mu indah dong kalero. Yalap sianu, dot sianu. Tie. Memang dah roh mula tu bakasnian. Roh, lain kali maningin daget dotian ya. Uang makan tong namagit mangido sumbangan tu masojid nih ya. Benagit marbagi itik do. Harana i dunian petar siksa delak nakikiti. Tarsiksa deh. Masugit pa inte Honda na pere saja mulak pengon poken. Adong lu relak kamian. Inda saja may jambatanon ma. Isa dun mahoy lambung jakal danon ano ako jambatanan ni ma. Agit mangido mga mapainte-inte alak kay Mariano na markareta. Oh, parartu. Tako nga dong ison na suni. Ulang alus si be marmara non. Kemudian ada pegunani namar kurbanon untuk memiliki dia tenta so menjadi alak na peduli ita di lingkungan ta. Peduli, adong kepedulian ta na manguluan. Peduli ida di lingkungan ta. Ahaning Rasulullah khairun nas ampa'u linnas. Sadeges-deges ni manusia namar manfaat tualak na lain. Ahamaning Rasulullah bosena berikutna. Inna ahabbal a'mali ilallahi ta'ala ba'dal faraidi idkhulus sururi alal muslimi rawahu Tabarani. Bahasona na paling icintai Allah Ta'ala, amal ibadat na paling icintai Allah, amal na paling icintai Allah setelah mangkarejoon kewajiban, sumbayang, puaso, marsokat, setelah mangkarejoon kewajiban na paling icintai Allah Ta'ala amal ibadat, manuram mambain sonang nirwani alak. Usapa yang mujolo. Sonang derwani alak na duti homar kurban. Job derwani alak. Job derwani jirenmi. Job derwani masyarakaton na dot komar kurbani. Job. Maka apabila iben ko sonang nirwani alak, ubaca di hadisna, ketika iben sonang nirwani alak, iben ko sonang niate-ate ni jirenmi, len ko pangano ni siya, ibagi ho pangano ni siya, ketika iben ko sonang nirwani alak, maka ciptaon Allah mamalekat na mandampingi ho. I duniaon manjago ho saulang ona bahaya ho, saulang ona masalah ko. Tapi untuk di akhirat niya, roh sajo memalekati mandampingi ho, sehingga mula mabiar peho di hari kiamat, tenang ko, ning malekati sajo. Isedoho langa, ning alakima adop malekaton. Au mada amal ibadahmi, na mamben gembirai ho na jolo waktu di dunia, au may ciptaon Tuhan manjago ho, sampai tu hari kiamaton. Muloy ngon dunia upaliaro ho, sampai tu hari kiamaton, udongani ho. Ning amal ibadati, apabila isbiaso ita, mambain job nirwan yalak na manguluan. Job denong ramuruan ni jiren mi, nga dong songonon bo sulit ni ekonomi, nga dong epeng ni anak ni arisina yang tangis-tangis bo tau-tau roho, na amang. Piga alak kalaya di 5 niya tentong 12 sudah anaknya yung pamana. Jadi 5 na ISD-yan ben na baru tamat tadi sada bo nga pe manyambung kan. 12 sada kelas sada SD nadong may sampai kelas sonom, kemudian kelas sada SMP sampai kelas 3 dong may, kelas sada SMA sampai kelas 3 dong may. Ang godong na sumarangkat mar dabel-dabel daga nakiilo kali. Nah, jadi pigana ya leson 5. Ho na ding lehen Tuhan dojo rasoki. Na amang 5.000 beso dong jajanmu. Bain gembira ati-ati ni jirenmi. So yutus Allah malaikat na mamaliar ho muloy ngon duniaon sampai tu akhirat musaulakon. On penang sadia gembira ruan yalak nuramu. Mula manabusi daging kita. Janji nilai saja do na inda to lagi jang 80 warga ni daging. Tena sunjung do peta manabusi itu runi saras 50 petile. Saras 70, saras 60, saras 70 songoni ma. Tepadi arma songoni alai me nagit marjanji-janji saja. Arana ketika ido konon na songoni ani, Allah ben nasodong da ke jabatan misi mocom menon ido kon kalak ima alai do me nagit margabus-gabus kale songonin to. Kemudian na selanjutnya bahaso nada sesuai dot hadis ni Nabi Tajuo. Idkhulus sururi ala qalbil mu'mini khairun min ibadati sittina sanatan. Mambain gembira di hati-hati ni alak namar iman lebih baik daripada amal ibadah 60 tahun.
Amal ibadah 60 tahun memben gembira dia tetenya. Masusah ia inang memikir konna nagit pasikola anak niya iya ngadong dapot ia pinjaman lehen tentong masusah ia inang nagit membayar mekar niya dot kombang niya dot layu niya bagi umpamana sude dot kompis niya bagi sude ma nang konjat tolongi iya padiar songoni mangidomohop haranan tong namang karejoon nas urang pade do iya nadso pade do iya dengan arti katana. Karena may bahasan tong epeng tu epeng apabila martambah riba. Mangidomo hobda tu uma na dot tante marjanji mahodi roamu apabila salo selunason nangkon kodot. Nangkon kodot be. Jadi anggodo niat muget mangela dirimu tingon na sopade pasti itolong Tuhan ko. Tianggo cubo manimu di bahasa ram anggo na sodong labo guru ima sole sukarejoon sajoi ape gari anggo darong na isi masototop ko mar masalah na manguluan harana indai niat kon ko dia teatemu mela hongon na urang pade. Mar bantah-bantah dupe manombe ram ase boto guru ne rong boto de. Jadi na selanjutnya bahason dope manfaat ni kurbanon, manfaat ni kurbanon so memiliki sifat dermawan kita. Tena si dermawan kinan maguru gorarku, olope so murmar dermawan. Lomok so ulang putung, so ulang codi. So mar sifat dermawan ko harana inang sebotoho baca di dalam surah Al-Munafikun ayat 10 sampai ayat 10. Ahaning Allah Ta'ala adi. Bismillahirrahmanirrahim. Narap dapat kamu doon. Wa amfiku mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akum minas solihin. Balanjoon kamu maning Allah Ta'ala raso kinai amileheni diamu sebelum roke matianmu yu ning Allah Ta'ala anggo jadung roke matianmu yu ning Allah Ta'ala mangkuling maamu itong kinai sugari baya Tuhanku itunda jolo ajalku santong kinai sajo peda Tuhanku get mo ngade get marsado kahau dabo Tuhanku santong kinanai peda Tuhanku ulang jolo cabut nyawangkon santong kinanai peda Tuhanku get marsado kahau so menjadi alakna baik au tetapi ternyata ngana mungkin beitunda ajali be. Tai dompak mangolu marsadokah malosok. Dompak mangolu markurban malosok. Dompak mangolu songonon mambalanjoon hartona di dalam ni Allah malosok. Tapi tong kinai dung mate baru sodar. Aso idaya masude kelebihan-kelebihan ni sadokahi. Manusia terdinding dari siksa kubur termasuk dohot manfaat ni sadokah. Sudah manusia marsilaung saulakon di hari kiamat dohot sadokahna. Dia ulang baik-baik lawak-lawak. Adong mabayo ulang baik lawak-lawak harana masalah akhirat do. Ningi ma anggo saulakon inang benda martabak meya sadokahmu di dunia ni toruni martabak isajo maho ndadong basongoni Ini dia mungkin toru martabak ibadongan. Oh lo. Arong mabah main lawak-lawak so ni nda tole to gibaco ni tu masalah akhirat. Jadi mulai sakiro na sadokah ni goreng tempe turun di goreng tempe meya. Mulai so ni boton bomar sadokah ya dana yatim karupu bolak jadi toru karupu bolak kisah mesa lakonin na dentong narada ida. Nda dong songoni jadi inai benyalak di manom bolawak-lawak na sunin anggo mengenai awin da barani mamben na tu songoni nantong. Bahasona on mada. Selagi belum icabut nyawanta, nang kon tunggu hari esok ahana dapat ikarejoon sadaria. Anggodong impak kon mahartoni. Jadi termasuk makurbanon membalanjoon hartonta di jalan dari ridhonya Allah Ta'ala. Kemudian hadope guna ni kurbanon so menjadi alak na taqwa ita. Sesuai dohot firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Hajj ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakiyanaluhu taqwa minkum. Inda nabutuhan Allah Ta'ala dabo daging kurbani. Inda nabutuhan Allah Ta'ala daruni kurbani. Ahado, naibutuhkon ni Allah ketakwaan tado sampiolat ni dia.
Sampai nawani Tuhan dene ciptaun niren sudah. Jadi on madai tahu sa onda dohot maita anggo selama bisa do pete tarjala kialai do peda insyaallah taala. Kemudian aha do pegunani kurbanon so menjadi bekalta untuk akhirat termasuk menjadi kendaraan ta. Sesuai hadis ni Rasulullah, azimu dohayakum fa innaha ala sirati matoyakum. Baguskan, muliakan, baguskan kurbanmu karena kurbanmu itu akan menjadi tungganganmu di titian siratul mustaqim di hari kiamat. Nangkon kiro-kiro inang mapiganoli idokon nakon kiro-kiro au matolu kali ma mau patnoli ma au papituan ma salo seme inda dong salo sen namar kurban selama ilehen Allah ditarasoki dot tiap tahunon inda dong cukup-cukup na Rasulullah juga ada 100 ambeng sakali mar kurban onom pultoli koyok nabi onom pulopat na sampai tu 100 iwakilkon Rasulullah disuruh Rasulullah Ali maka ngonon membuat ulama hikmah pantas do rupa umur ni Nabi so sampai 60 tahun lumaya. Saya menarana binta mangkoyok. Berarti angkon dadot ditagari namar kurban tiap tahun. Ulang nasodot. Ulang kiro-kiro etek beda. Beda. Les pupu do pedokon etek dua nai do madabo sopitu. Aha na de sopitu so salombu. De madabo bayang-bayang kone bakasan ni roania. Mula 5 kali may bantong dot guru berarti dan orang kumarpat bolakang dabo ning roania. Anggo na so mampu iba sakali may abo sa ima. Anggo na so mampu do. Atau mula sa kiron adong kalak na dot markurban. Ime sakali idot ya markurban. Meninggal maya. Jadi ulunay saja. Indah dong bantong na songon niya ni. Te ime kemampuan niya. Dia pada wakalakal saja iba niya. Sarupo dia ang wakalakal do na itabay ni. Intong mangido mohop jolo. Mula topek mapitualak kamuget manengget lombui. Model-model lombu na iyan ma bo. Lombu na bo na yalamanian bo lombu na pitualak kamu model-model kakaan ma nangkan manengget na pitu namate de betul linyati oh lo mate lombu parzolo te ulangi bayang-bayang ko ni nasongonian Allah Ta'ala de manggonti dot na lebih baik oh lo guzan model kakaan ba pitu ba anggo lombu na iyan meyakin na penyet de nganom na ayam penyet be lombu penyet do me. So ni dia dapat mak sulang mategang tu na mangazi. Oh lo kolle sadong manom buahan. Kemudian na selanjutnya dope. Tujuan ni namar kurbanon so marbaur mada antara alak na kayo dot na miskin sudai lapanganan. Dung marbaur alak na kayo dot na miskin akhirnya terjadi jalinan persaudaraan. Kompak ma akhirnya marsatu umat Islam. Jadi makan alak na kayo pe sering mamarbaur dot alak na miskin. Pejabat pe marbaur magarut alak na miskin. On sanari pejabat-pejabat angkon naget pemilu masobaru mandonok kali tu alak na miskin. Anggo ngani tandai niya lai. So dia mentong manombosongo ni. Akhirnya marsia kalan saja, on maakibat na marsia kalan ni saja. May bayar yala ita parjolo, mangido mohop. Te may do piganoli idokon. Mocom sifatnya laki sanari. Mocom na mga kalakali. Imasodong bayo. Boya piya kali ya alakon pentong songo ni. Anggo ngailen 200,000 ngay pili na bayo. Anggo ngailen 100,000. Maradu bahat. Kasudahan na ribu-ribu pe monang. Boy sada ari robose bayon tong mangido moho ia mencalo niya ningia bose boy nang marpidato ye jolo nyalak na bahat bapak-bapak ibu-ibu insyaallah taala pakai insyaallah yakin bose bantong anggo mo nang autong kinai bapak-bapak ibu-ibu insyaallah upature don daerahon sadeges-deges na ningia mayu tuku-tukia tangan niya sajo ibakasan ni caku niya uusawan dan bapak-bapak ibu-ibu sampai sukses daerahon sadeges-deges na sampai makmur daerahon maningnya saja. Cakuk ni saraurnya bose ne poluknya maningnya saja. Usahawan don nia sampai sukses daerahon nia. Insyaallah taala nia saja. Oh luntong bayaning roani uma-umai. Ligi do tangan nai sangan dia tong kinai 2024 ton dia. Adong bose sada bayo masih mangat tu na kampanye. Anggo mo nang autong kinai bapak-bapak ibu-ibu nih, ubangun dan tong kinai jambatan tu kampungon nih ya.
Mangkuli ngajudan na ngon pudi, Pak, inda na dong batangay kison ninga. Rupa nga na dong batangay kisi. Ben semangat na namar pidatoy mo nga ninga. Batangay petong kinay ubangon don tu kampungon niya. Nga nagit mambuno na dong miya eh. Jadi bangun niya batangay tu kampung eh. Jadi harani imada harus mahati-hati ita dong. Jadi sugarina songonon bo betul mar kurban gari. Alak na pejabat-pejabat. Alak umpamana majolo na dia sudah na nakayo na miskin. Rap marbaur maita. Isadun. Di tano lapangan. Rap ita karejoon ma ibadah kurbani. So terjalin persatuan. Silaturahmi di antara ita. Kemudian na selanjutnya. Bahasona. Sautik na. Bahasona mengenai namar kurbanon. Termasuk menghilangkan sifat egois. Ngundirinta. Mementingkan diri sendiri. Ulang kita egois. Harana inang na manguluan. Bahasona kaum ibu sasudena. Penderitaan di hanguluanon sebenarnya adong opat mocom. Ketika adong di dalam dirinta na opat mocomi, menderita meta di hanguluanon. Dia meruai na opat mocomi apabila ita miliki sifat na opat mocomi, menderita ita. Bukan do berarti harani bagas tanajat so menderita ita. Bahat do alak najat bagas na tapi sonang do yai bagasan. Bahat do alak na sodong kenderaan na najat do kenderaan niya, tapi bahagia do perasaan niya. Adong bayo nga adong karosi iya lai, iginjang niya me do balu niya timbako isaun godang, sa pala incopia. Nina, sampai martimbus-timbus, sampai marbalun-balun songon tintin do manida, sonang do marwania. Adong do alak hanya gule bulung gadung may do sambal tuk-tuk, tapi alangkah sonang na nikmat na perasaan niya na mangului, tapi bukan terletak di dalam harta na sodong atau jabatan na sodong. Tapi penderitaan ni adong na di dalam dirinta sendiri. Dia me penderitaan ni di dalam dirinta. Pertama, so menderita ita na manguluan ketika sompit cara marpikir ta. Ketika sompit pandanganmu, maka sompit ate-atemu. On mana mamben ko menderita na manguluan para sompit, ima so sompit saja akalmu. Sahingga inda unjung bena cerahmu komu. Rope bo mutuamui ningeme. Wih, marobose. Mengatur menon boto, lebih bahat tidak konon na. Baut saja mau. Iba penderitaan ini dihangoluanon. Tapi coba masa kirona robomu. Robo nia roda umakku don baya. Sarupo do tumakku. Anggo idokonia na dengan anaknya inaron. Berarti dohot mau harana suaming kuntong. Iyo doah konia suaming ki alak na baik. Mancakan menjadi baik. Idoah konia suaming ki dengan. Maka menjadi dengan. Harana sasudut kazina. Ridolloh piridol walidain. Keriduan Allah tergantung tu keriduan ni orang tua. Unan yang par sompit na ho, ro edamu, sompit ko. Ro kiriman ngon Jawa. Bahaso narap sa kampung, alak lai alakek Marianon, ada burup alakek Marianon. Rapison umaknay. Ro kiriman ngon Jawa, ben par sompit na nasada, umaknay ison, iligi iya dope. Maleda ho, nakirim niya lai. Narap sarupo do rap roti kaleng, cuman permasalahan na kaleng nasada na ibul, sada na lepak, ime permasalahan na ipe sompit maakalmu. Padahal na tertulis do isi berat bersih 1 kilogram. Onda naman ben ko menderita na manguluan, bukan ben nasodong bagas mo na deges, bukan ben nasodong kenderaan mo na deges, naman ben ko menderita na manguluan. Pertama, akal mima palapang ulang sompit parakalan. Yang kedua, bahasona naman ben kita menderita na manguluan, na paduana, ketika ita egois, ingin menang sendiri, keras kepala, maraja di ulutodna, dilakawat, isang bosi. Inda tanggung mangido mohab jolo, ang kece kangkon kece niya na botulna. Anak niya na sukses na, iya na botona, iya na pintar na. Ketika na songonian itabain di dirinta, indaray ta manarimo pandapot ni alak on mapenderitaan ni di hanguluanon harana nabiara ni bayatehi alak ibay. Nabiara ni bay tinggal kon kalak ibay. Maka penderitaan di hanguluanon termasuk ketika ita ingin menang sendiri. Angkon pandapot ta angkon sarodi ita sona betul. Maka ima na menderita. Mungkin na naik-naik medarom. Ano? Ang ulo maanggo ben nadapot ko do umpama na umang inang mangido mohop esada do peseteres.
Biar ku estolu do. Seteres, situruk, selesai. Ibaru. Ibaru, ngarong beda be. Selesai kehidupan. Kemudian, napatuluna, penderitaan di hanguluanon napatuluna. Ketika ita memiliki sifat rakus, congo, sudah gejita. Ida ho HP ni alak dari songoni madagari HP. Ida ho bakas ni alak dari songoni madagari bakas. Ida ho kobun ni alak bolak, songoni madagari kobunku. Ida ho Honda ni alak dari songoni madah hondangku garibu. Ida ho motor ni alak, songoni madagari motorku. Biarku ida ho alak lain ni alak, songoni madagari alak lainku ni. Ima na menderita imamain na manguluan. Sifat rakus, sifat congo. Get songon siyahay. Maka na sering udokon mula mangaji ita. Ulang ko get songon siyahay. Songon ni sedoho. Songon ko ho. Yakin kon takdir ni Allah itulah yang lebih baik tuh ho. Ulang ko get songon siyahay. Wamui. Nga tagi songon siyahay. So ini sedoho tagi. Songon ko ho. Apa ngaget songon kamu yang. Harana bu ada buru namun tong. Kemudian, na selanjutnya napaupatna, penderitaan di hanguluanon napaupatna, ketika suka berangan-angan. Panjang angan-angan. Mula bahat maangan-angan ta, menderita mita na manguluan. Untusi-untuson, rame turan na lalau penina bagebo. Mangkiro bageme, ati alaw-law. Agulung pe marpikir saja me untusi-untuson. Maka on mada penderitaan di hanguluanon. Ima sodong carito na daboinang, nakuat marangan-angan anak boru. Mo nga mani ado palak lainnya, oya hucok. Mula menjagit julo-julon ta itu dia meta tabuskon. Oh terserah hantong ningalak lai. Palangan orang ko ya hucok dabo karo siso pameta tabusi nga binotoro tamun ta ari rayo sodong jugukan. Oh cocok ningalak lai. Inda piga ari takon orang mo ya hucok dapur ta di tapature. Mula menjagit tau julo-juloy. Oh ipe jadi nga marimbaranto. Inda piga ari bose takon orang mo ya hucok ruar ta di tapature. Ningya. Palanga teras tay niya. Andigan ko lang nagit manjagiti ni ngalaklai. Ngape ba na muloy niya. Na maranganangan man tong karejo na. Menderita mo huang gusongoni inantay. Payah mo huang gusongoni na manguluan. Jadi penderitaan ni nangkin. Bukan harani na sodong kadang-kadang hartonta. Gok dolak na miskin. Inikmati iya hanguluanon. Tenang do ya songoni. Bahat dolak na miskin, ligi ninang contoh na, adong dolak na miskin, tapi ternyata inang akrab yadot suami niya. Adong dolak na kayo, tapi inda aku ribagas, baud, sada arup kiri, sada arup kanan, pajero sepot mada motor nada, pajero sepot, pajero dakar ni nabagi dah hoisi, tayalak la iya arup kanan, ada buruin na sajo arup kiri. Mungkin me ilalahoy nang tabo de pegule manuki iparanginan. Tabo de pe sompodehe di rumah makan porang. Tabo do pencuri di laru. Inda tabo bebe. Aso. Harana inda sonang. Maka nakasonangan diwese na manguluan. Termasuk opat macam. Pertama. Mandapotkan suami atau istri na soleh-soleha. Nading ka nalak lain. Imaw saon magarisi soleh palanga si saleh halak lain. Maksud na naringgando da. Naringgando. Ngantong inang sonangi rohamu na mangului roho tubaga sumpamana alak laimi na mangaji do. Roh alak laimi inang mangaji do, marsikir do, asal waktu ke ya sumbayang. Tapi cubo inang sebaliknya. Roho tubagas na nina sajo ma alak laimi marhape-hape. Roho mayonjapkon na. Pala make bagi tu pariki. Olo, nina sajo. Marsak de rohamu. Marsak. Sapala inang nga binoto-binoto, iligi hoy sormini, ngay boto na honarongon pu di manin na sajo inang bo. Marsak di ruamu. Marsak di baruamu. Marsak di. Tapi coba may dahoy ke maribadat, sumbayang iya, sonang ruamu na mangulu. Padua na inang, kasonangan ni termasuk na manguluan ketika mendapatkan anak na baik-baik kita. Bisuk-bisuk dah kanaki. Indah terletak di dalam harto inang kasonangan non. Bisuk anak ni bay, tarparentah anak ni bay. Raalay mang karejoon ibadah, raalay dengan patuh kali tu orang tua ni alay, maka ondo kasonangan ni. Sadia bahat sanari orang tua na situruk. Sadia bahat sanari orang tua na orang sehat gara-gara memikirkan anakna. Namar ganja, namar judi, namar sekater,
No sude pikir konon ni orang tuan kadang-kadang bahasona mai taligin daganakon generasi sangat songon dia. Gok na marsak orang tuai gara-gara ni anakna. Maka apabila dapat kita anak nabai on mada kebahagiaan. Napatuluna kebahagiaan ini nga na manguluan sering bergaul dengan orang-orang yang baik on maha. Harana mularoi ta songonon do manangyon mangaji, mardongan kita dot alak, benadong don kebaikan dia tenta masing-masing, soroitan manangyon na mangajion. Anggo kejahatan masude gari dia tenta ngana roitan na manangyon mangajion. Benadong don kebaikan-kebaikan, marlagut songonon, kan nga ingot ko persuadaanmu. Inda ingot ko be sanga songon dia be mangido mohom, nasodong pedanon mu ibagas, nasodong pe parpokenmu, nga ingot ko bebe, tetapi songonon do, sonang roamu naro. Imay nang songa terlalu warsak saja mo mularo mo mangaji aso mamarsak ko ibagas warsak bosedo peho. Contoh nantong ibagas malaklay mo na bek-bek na good o na ribur pangkuling na jadjad palaro boseho mangaji may bek-bek guru sa joho imanay nang kantunara ko maho ang kanay susug ijulong ningiya ngantong naman uy baya mate mauda ibagas penangkin nga dong kasonangan ison pe baya ho baya Tuhan ko andi gandomeyon baya kasonangan nuramu. Jadi imaday nang sungatir terlalu na songoni sa jokaji. Mabain gembira. Olo. Coba main ang kaji na mangirion sajo. Masalah siksa niya pinarako sajo. Ibagas pematar sikso ho songon na narako do melalaho. Roboseho tuson carito ni narako inda buto beda. Pokeno ninda kebe udabe ni mune. Na amatian sajo do nuramu. Kemudian, napaupat na kasonangan ni na mangulun ahama, rasoki niba di kampung niba sendiri. Dengan arti kata, sering markumpul iba dot keluarga niba. Sering iba markumpul dot keluarga niba. Inda dabo inang na bahagia na manguluan. Mangido mohop. Alak lainay di lubuk pa kamadaburi di lubuk si kaping. Bope nang rap lubuk na dawan de. Olo. Na dawan de inang. Rap marusaon tong. Mangido mohop. Sada alak lai kapala sikola, ada buru pe kapala sikola, ya mana daw. Bahagia din na sonian. Indah genanan maho inang rap markumpul dot suami. Rap markumpul dot keluargamu, sama-sama rap mangan, sering markumpul, sering marcarito, sering kehemar dalanan, maka on make bahagiaan ni. Sering markumpul dot keluarga niba, rasoki niba di kampung niba, nda perlu daw, maka na dokon dayah nai. Mulaget kaya manjalaki mangido mohop get kaya marusao. Ke bagi yang ningia gitu Singapura get ke na dia na macam nang pendavo mula na get ke horap keta tesoni do dijanjintai na joli turuni rambutanan sehidup semati. Aku itu rumpun pisang itu na jolo nda. Jadi harani imada tuita sasude na sakali nai bahasona on naget ari rayo Idul Adha mudah-mudahan nian menjadi menambah amal ibadat di tahun. Jadi nasanulinai totop meta semangat mengenai masalah ibadah kurbanon. Marniat meta bagi nadung dohot mar kurban mandoh maho tutuhan sototopi paliaro Allah rasuki dot ko tiap tahunon. Bagi nasodot dope marniat maho betul-betul di ruamu dohot mandoh maho. O Tuhanku lehen jami rasoki. Sodot kami mar kurban tahun naro Tuhanku. On ngapi baya mampu. Maka tahun naro semoga insyaallah ta'ala lehen Allah ta'ala diita rasokina untuk mangkarezoon ibadah kurbanon. Songoni doinang kialak haji ipabuat. Roalak haji isambut totopi bamandoa au najolo asal kialak tumoka tangis dawi mo nga maningku o Tuhanku narap hambomu dami tapi tolong langa Tuhanku narap mangido dami Tuhanku tuho sudiami mangido Tuhanku tuho tolong malanga Tuhanku lehen jami rasoki somarangkat kami nasarupo di tantong dotia ahame bedani narap hambon Allah ta'ala do ketika roalaki ngon moka usambut me au pedot mawi maka na o Tuhanku lehen jami rasoki soleh ke hamit wadun jadi inang ba inda songon sene mudah membalik telapak tangan antong kadang rasoki songoni do tema udo kon jamu au pelolot do malkon iajar kon guru na jolo dompak sikole be purba baca amang surah toha ayat 1 sampai 8 ulak-ulaki 5 kali setiap sidung sumbayang fardu insyaallah cepat atau lambatna marangkat do honek haji saulakon wa malkon ternyata inang 12 tahun do rasoi so makobul. Oh ya malkon ma ya malkon bo penga haji inang umroh bagi kan ya malamalkon ma insyaallah ta'ala amalkon kamu rapita amalkon ma aw inang bo pesongonon madung ilehen Allah rasokina tuadun aw piles na upupu dewa malamalkon ngabi no tarong rasokina ilehen Allah ta'ala rasokina anggo Tuhan naget mga lehen rasoki
temai taida. Naidamu yo dolas puaso ipe. Na sodong do salim perpe kaluar peng niba. Te igorak pun Tuhan matu sudah rontai. Ima tuan na lomok do tuan na borkat. Dot maayah ning ya. Dot maayah na umrohon. Ning ya. Ngajat na dong epeng nai. Na alai do sudah menanggung na. Ternyata soalnya melehen Tuhan sampai do tuadun. Sampai. Te ulang bainang pentente na pere-pere ite. Maru saujo doho. Oh letong kinaya karena pentente na pere nga unjung ko manabung lalu. Nda tole na songon yani mengharapkan hujan di langit, air tempayan dicurahkan. Nda tole na songon yani. Jadi tarsongon ima mudah-mudahan marguna marmanfaat tuita sasudena semoga ilahan Allah taala di ita rasoki na luas rasoki na borkat. Mudah-mudahan ilahan Allah da rasoki di ita sodot kita markurban untuk tahun-tahun nang kannaro songon ijo mangkarejoon ibadah haji ataupun umroh insyaallah taala. Tarsongon ima on peta tutup ma subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sudah ibaca jabat salose pengajian salose majelisi mana tahu dong dosa ni di majelisi keluar bangunon sulang maroban dosa iba. Mana tahu dong perwiritan mu pengajian mu baca doi sebelum jongjong kongon majelisi. Mana tahu dong dosamu kesalahanmu di majelisi. So yampun kon Allah hiba sebelum keluar bangun majelisi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qabalal maut wa rohatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum. Masa